Cela kubuza umbuzo. Mnanami ungangibuza imibuzo yakho enzima ke mnake. Hata konzima kakhulu manje. Ntoni uthini umbuzo? Uthini umbuzo? Umama netata undivasa ebusuku. Gogo undivasa nasemini. Ntoni into wrong xa kuvasa ebusuku aphela kuvasa emini? Ufuna uvasa nini wena? Ndifuna uvasa eminqandi esikolweni. Musi kaloku uyakuvasa musi ebusuku and then ke ngoku kusasa akusule ke ngoku for uba at least uye esikolweni ungayi esikolweni ungavasanga. But unanjonga intlanzi. Anjonga intlanzi mna. Ayakhathalwa bushushu. Akukhathalwa. Ayakhathalwa bushushu. Njani kakukhathalwa? Akhathalwa bushushu. Ubhuti wakho into nephume engena yena apha endlini. Andilo bhuti orongo la. Andinito aphume khana. Andinito aphume la. Lo bhuti orongo uphume engena lo apha endlini. Shemsay. Ngoku ke ukutheni ke ukunengxaki wena nomama lento ekuvasa ebusuku nakusasa? Ndinengxaki. Ubaba emanevasa ubuso khana. Ufuna athini mntana wena? Kaloku xa kuvasileyo ebusuku mama at least kusasa uright ye akusule yabo akuthambise so that uzoya esikolweni. Andiyonhlanzi mna tata. Anjonga intlanzi mna. Ndanihlafuna i-ice cream. Ubani umntana? Lo mntana ucolulakere sawurapha. Uyekile ngoku le uyithethayo ngokuhoya umntana uhlafuna i-ice cream nam ndiyamhleka. Nani? Wena soze uhlafuna i-ice cream? Naze ihlafuna.